ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የቻናሌ ቤተሰቦች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ዛሬም እንደተለመደው በሌላ በአዲስ ቪዲዮ ተመልሼ መጥቻለሁ። በዚህ ቪዲዮ የምናየው እንግዲህ የ8ኛ ክፍል ፊዚክስ ሞዴል ኤግዛሚኔሽን ፓርት 4 ነው። ከዚህ ቀደም 3 የሚደርሱ ሞዴል ኤግዛሞችን ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ ማለት ነው። እንግዲህ ወደ 4 የሚደርሱ ቪዲዮዎችን ይዤላችሁ የምመጣው ሚኒስትሪ እጅግ በጣም ቀላል እንዲሆንላችሁ እና በቀላሉ ፊዚክስን መስራት እንድትችሉ ስለፈለኩኝ ነው ማለት ነው። እንደተለመደው እንግዲህ የሞዴል ኤግዛም 45 ጥያቄዎች ነው ያሉት። በአንድ ሰዓት ውስጥ ነው የሚሰራው ማለት ነው። እንግዲህ አብዛኛውን ጊዜ የፊዚክስ ሞዴል ኤግዛሞች 45 ጥያቄ በአንድ ሰዓት ውስጥ፣ የማትማቲክስ ደግሞ 40 ጥያቄ በ60 ደቂቃ ውስጥ፣ ሌሎች ኮርሶች ደግሞ 60 ጥያቄ ይሰጣሉ ማለት ነው። ይህን ጥያቄ እንግዲህ በአንድ ሰዓት ውስጥ ለመጨረስ እንሞክራለን። ምናልባት ከዚህ ቀደም 3 ኤግዛሞችን ስለሰራውላችሁ ይህ እጅግ በጣም ቀላል ነው የሚሆነው፣ ምክንያቱም ስለተደጋገመ ማለት ነው። በቀላሉ መስራት ስለሚቻል ማለት ነው። ኦኬ ያ ማለት ግን ጥያቄዎች የተደጋገሙ ናቸው ማለት አይደለም። የተለያዩ ጥያቄዎች ናቸው ያሉበት። ስለዚህ እዚህ ጋር 4 ኤግዛሞችን ስትሰሩ ምንም ማንበብ ላይ ያስፈልጋችሁ ላይ ይችላል። በቀላሉ መስራት የምትችሉበት ሁኔታ እንዲፈጠር ስላሰብኩኝ ነው ማለት ነው ደጋግሜ እነዚህን ሞዴል ኤግዛሞችን ይዤላችሁ እየቀረብኩ ያለሁት። ስለዚህ ቻናሉን ሰብስክራይብ በማድረግ እንዲሁም በመጀመሪያ ላይክ በማድረግ በየጊዜው የምለቃቸው ቪዲዮዎች ደግሞ እናንተ ላይ እንዲደርሱ የደወል ምልክቷን በመጫን በድጋሚ ቤተሰብ እንድትሆኑ በአክብሮት ጠይቃለሁ። ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ። question number 1. A mass of M1 1200 gram, M2 0.6 kilogram and M3 6500 milligram are placed on one of the pan of a beam balance. What mass is placed on the another pan? Be in equilibrium. A 7700.6 gram, B 1806.5 gram, C 180.65 gram, D 1865 gram. ኦኬ እዚህ ላይ እንግዲህ የተሰጠው በተለያየ ዩኒት ነው። ኦኬ እዚህ ላይ ልናስተውል የሚገባን ነገር ቀላሉ ጥያቄ ይሸውደን ይችላል። በዩኒት ማለት ነው። እዚህ ግራም ተሰጥቷል፣ እዚህ ጋር ኪሎግራም ተሰጥቷል፣ እዚህ ላይ ሚሊግራም ተሰጥቷል። ስለዚህ ወደ አንድ አይነት አሃዝ መቀየር አለብን። ሁሎችንም ወደ ግራም መቀየር አለብን ማለት ነው። ስለዚህ መጀመሪያው 1200 ግራም ሲደመር 600 ግራም ሲደመር 6.5 ግራም ይሆናል። ኦኬ 1200 ግራም እንደተሰጠን ነው። 0.6 ኪሎ ግራም ማለት 600 ግራም ማለት ነው። 6500 ሚሊ ግራም ማለት ደግሞ 6.5 ግራም ማለት ነው። ስለዚህ ስንደምራቸው 1800 6.5 ግራም ይመጣል። ቾይስ ቢ ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። እሺ ቾይስ ቢ መልሳችን ነው ማለት ነው። ኔክስት question number 2. Which one of the following groups are basic physical quantity only or simply fundamental physical quantity only? A. Current, length, volume and mass. Here volume is not a fundamental physical quantity. B. Time, density, length and speed. Here density and speed are not fundamental physical quantity. C. Time, mass, length and temperature. All those physical quantities are grouped under basic physical quantity. D. Density, length, speed and temperature. Here density and speed is not a basic physical quantity, rather they are a derived physical quantity. So choice C is the best answer. Next question number 3. A horizontal thrown ball from a certain height is an example of A. rectilinear motion, B. rotary motion, C. vibratory motion, D. curvilinear motion. curvilinear motion ነው። እዚህ ጋር እንደመሰላችሁ ወደሆነ ከፍታ ልክ ሆነ ከፍታ ላይ ሆኖ ሲወረውረው ከርቭ ነገር ይሰራል። ኦኬ ስለዚህ ከርቭ ነገር ስለሚሰራ ምን እንለዋለን? curvilinear motion እንለዋለን ማለት ነው። Next question number 4. A boy runs at a speed of 20 meters per second at 1 minute. What is the total distance be traveled? A. 80 meters, B. 20 kilometers, C. 1.2 kilometers, D. 120 meters. ሶ እዚህ ጋር እንዴት ነው የምናደርገው? ቀጥታ እንግዲህ ጠይቅነው ቶታል ዲስታንስ ነው። ቶታል ዲስታንስ means the speed times the time given time. Simply given time is 1 minute, which means 60 seconds. Okay, so 20 meter per second times 60 seconds.
Here 20 times 60, which is equals to 1200 meter, or simply 1.2 kilometer. So 1.2 kilometer is choice C. Next question number 5. A car is moving along a straight line with a constant velocity of 40 meters per second for 5 seconds. What is the acceleration of the car? A 8 meters per second square, B 0, C 200 meters per second square, D 1/8 meter per second square. ምናልባት 1/8 or 1 ሊል ይችላል፣ ግን እዚህ ላይ የተሰጠን 1/8 ተብሎ ነው። 1/8 ሜትር per second square። ኦኬ መልሳችን 0 ነው። ለምንድነው 0 የመጣው ከተባለ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ወይም ዩኒፎርም ቬሎሲቲ ተሆነ አክሰለሬሽኑ 0 ነው። ምክንያቱም እንግዲህ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ማለት ኢኒሺያሉም ፋይናሉም 40 ነው። 40 ማይነስ 40 ኦቨር ጊቨን ታይም which is equal to 0 ስለሚመጣ ለምሳሌ እዚህ ላይ ይሄን ግራፍ ይቱ እዚህ ላይ ቢ ላይ ስድስተኛ አልደረስንበትም። በእርግጥ ግራፉን ይዩት። ቬሎሲቲ ታይም ግራፍ ነው። እንግዲህ እንደምታዩት ቬሎሲቲ ኮንስታንት ነው። መነሻው ሌትስ ዛይ 40 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው እንበለው። መድረሻውም 40 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ከ0 ይዞ እስከ 5 ሰከንድ ድረስ። ኦኬ ስለዚህ ፋይናሉ 40 ነው ሲቀነስ ኢኒሺያሉ 40 ነው ኦቨር ጊቨን ታይም which is 5 ሰከንድ። ስለዚህ ስንት ይመጣል? 0 ይመጣል ማለት ነው። በዛ ምክንያት ነው 0 ያለው። Next question number 6. Which of the following graph represent uniformly accelerated motion? Uniformly accelerated motion. Look, ST graph ተሰጥቶናል። እዚህ ላይ እንደምታዩት ዲስፕሌስመንት ኮንስታንት ነው። እዚህ ጋር VT ግራፍ ተሰጥቷል። ቬሎሲቲ ኮንስታንት ነው። ሲ ላይ ST ግራፍ ተሰጥቶናል። ስሎፕ አለን። ዲ ላይ ደግሞ ቪቲ ተሰጥቶናል የሆነ ስሎፕ አለን። ስለዚህ ዩኒፎርምሊ አክሰለሬትድ ነው ልንለው የምንችል የትኛው ነው? አክሰለሬትድ ሞሽን ለማለት ሲጀመር ግራፉ ቪቲ ግራፍ መሆን አለበት። ሶ ኤ ላይ እና ሲ ላይ ያለውን አናይም ማለት ነው፣ አያስፈልጉም ኤስቲ ግራፎች። ስለዚህ የምናወዳደር ቢ እና ዲን ነው። ቢ ላይ ደግሞ እንደምታዩት ቬሎሲቲ ኮንስታንት ነው። ቬሎሲቲ ኮንስታንት ማለት አክሰለሬሽን 0 ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ምንድነው ዩኒፎርም ሞሽን ነው የምንለው፣ ዩኒፎርም ቬሎሲቲ ስላለው ማለት ነው። ነገር ግን ዩኒፎርምሊ አክሰለሬትድ ካል ልክ እንደዚህ ነው የሚሆነው፣ ዲ ላይ እንዳለው ማለት ነው። ኦኬ ስሎፑ እንደዚህ ነው የሚሆነው። ሶ ቾይስ ዲ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። Next question number 7. What force is required to increase the velocity of 6000 gram mass from 20 meters per second to 40 meters per second in 4 seconds? So A 30 Newton, B 80 Newton, C 100 Newton, D 25 Newton. Here እንዴት ነው የምንሰራው? እንግዲህ የጠየቅነው what force, simply the required is force, and the given is mass is given, initial velocity and final velocity is given, and time is also given. So force which is equal to mass times acceleration, and acceleration means simply change in v over t. V minus u. V is the final velocity minus u is the initial velocity. Okay, so substitute እናርግ። mass means 6 kilogram ይሆናል። 6000 gram means 6 kilogram ማለት ነው። ስለዚህ 6 into 40 minus 20 over time which is 4 seconds. Then finally the answer will be 30 Newton. Choice A. Next question number 8. Action and reaction force refers to, or action and reaction forces are blank. A equal in magnitude and the same in direction. They are not the same in direction, rather they are opposite in direction. B equal in magnitude and acted upon the same body, not the same body, rather it acted upon on different body. C acted upon two different body, and D acted upon the same body. So choice C is the correct answer. Next question number 9. Which one of the following is an example of non-contact force? Non-contact force. A buoyant force, B collision force, C electric force, D magnetic force. እንግዲህ በተደጋጋሚ እንዳልኳችሁ force it can be contact or non-contact ብለን ልንከፍለው እንችላለን። በሁለቱ ኦብጀክቶች መካከል ምንም አይነት ኮንታክት ሳይኖር either ripple or attraction force ታለ that kind of force is known as non-contact force እንለዋለን። But if there is a contact between those two objects, that kind of force is known as
ኮንታክት ፎርስ እንለዋለን። ሶ ኤሌክትሪክ ፎርስ፣ ማግኔቲክ ፎርስ፣ ግራቪቴሽናል ፎርስ are an example of non-contact force, whereas buoyancy force, collision force, friction force are an example of contact force. ስለዚህ መልሳችን ሲ ምን እንለዋለን? ኤሌክትሪክ ፎርስ is an example of non-contact force እንላለን ማለት ነው። Next question number 10. The area under the velocity versus time graph is time area versus time graph. area ነው የተባለ እንግዲህ area ማለት v times t ማለት ነው። velocity times time ምን ይሰጠናል? displacement ይሰጠናል። a displacement, b acceleration, c force, d average velocity. okay so slope የምንጠየቅ ኑሮ vt graph slope acceleration ነው። ኤሪያው ደግሞ displacement ነው። st graph ደግሞ st graph slope ምን ይሆናል? velocity ይሆናል ማለት ነው። okay next question number 11. What is the coefficient of kinetic friction if a force is 75 Newton is sufficient to move a mass of 50 kg on a horizontal rod at a constant speed? Use gravity, which is equal to 10 meters per second square. A 0.5, B 5, C 0.2, D 0.5. Okay, the required one is a coefficient of kinetic friction. Okay, this coefficient may be either kinetic friction or static friction ሊሆን ይችላል። coefficient of static friction እና coefficient of kinetic friction የሚባሉ አሉ። በሞሽን ላይ ካለ kinetic friction እንለዋለን። at rest ላይ ከሆነ ደግሞ static friction እንለዋለን። ስለዚህ ይሄ ኦብጀክት ሞሽን ላይ ነው ያለው። ሶ የተጠየቅነው kinetic friction ነው። የተሰጠን friction force 75 ኒውተን ተሰጥቶናል። ማሱ 15 ኪሎግራም ተሰጥቶናል and gravity 10 meter per second square ተሰጥቶናል። ስለዚህ frictional force which is equal to mu normal force. Here u is taken as mu and normal force means simply the weight or simply mass times gravity. Okay, so mu which is equal to friction force over mg. Then substitute the given value 75 over 15 times 10 which is about 0.5. okay 0.5 ይመጣል ማለት ነው። እንግዲህ coefficient of kinetic friction unitless ነው 0.5 ተብሎ ይቀመጣል ማለት ነው። 12. Which one of the following is advantage of friction? Advantage of friction. Friction may have its own advantage and disadvantage. So the question here is that what is the advantage of friction, or simply which one of the following is an advantage of friction? A. Wastage of energy. Wastage of energy is not an advantage, rather it's a disadvantage. B. To work on the road. This is an advantage. C. Wearing out part of machine. D. All. The answer is B. To work on the road. Next question number 13. How fast must an object on a mass of 60 kg moves in order to have a kinetic energy of 3000 joule? A mass is simply 60 kg and a kinetic energy of 3000 joule or 3 kilojoule. So what is the required how fast? It means simply the speed, okay, or the velocity of the object. A 15 meters per second, B 10 meters per second, C 50 meters per second, D 18 meters per second. እንዴት ነው የምንሰራው? እንግዲህ kinetic energy which is equal to 1 over 2 mv square. V square which is equal to 2ke or 2 times kinetic energy divided by the given mass. Okay, let us substitute the given value. 2 times 3000 joule divided by 60 kilogram, which is about 100 ይመጣል 100 here እዚህ ላይ የሚስተካከል ነገር አለ 100 ይላል ካውማ ካረግን በኋላ እንግዲህ v ስኩዌራችን ነው 100 ይመጣልን v ማለት አንደር ራዲካል ኦፍ 100 ማለት ነው ሲምፕሊ ስለዚህ 10 ይመጣል ማለት ነው velocity 100 ማለት v ስኩዌር ነው v ስኩዌር 100 ከሆነ v ደግሞ ስንት ይሆናል 10 ሜትር ፐር ሰከንድ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ choice B will be the correct answer. Next question number 14. What is the energy of the body associated with its position? A. Heat energy, B. Wind energy, C. Kinetic energy, D. Potential energy. Energy associated with its position, simply potential energy. No. Potential energy or PE which is equal to mgh.
mgh, h is the position of the object. ኦኬ ስለዚህ ከፖዚሽን ጋራ ሪሌት የሚያደርግ ለምሳሌ ሄቱ ከፍተኛ ከሆነ ኢነርጂው ከፍተኛ ይሆናል ፖቴንሻል ኤነርጂ ማለት ነው። ዝቅተኛ ከሆነ ለምሳሌ ግራውንድ ላይ ካለ ፖቴንሻል ኤነርጂ ዜሮ ነው። ምክንያቱም ሄት ዜሮ ስለሚሆን ኪኔቲክ ኤነርጂ ከሞሽን ጋር ነው የሚገናኘው። ዊንድ ኢነርጂ ራሱ ሞሽን ጋር ሪሌት ያደርጋል። ሂት ኤነርጂ ደግሞ ከሂት ጋር ነው ሲምፕሊ ከሂት ጋር ኦር ከአማውንት ኦፍ ቴምፕሬቸር ጋር ሪሌት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ በዛ ዋይ ትርድትና መልሳችን ማናደርገዋለን ዲ እናደርገዋለን። Next question 15. A force of 80 Newton exert on a mass of 20 kg and displace distance of 8 meter within 40 seconds. What is the power developed? What is the power developed? Take G, which is equal to 10 meter per second square. Okay, A 32 watt, B 16 watt, C 1600 watt, and D 64,000 watt. Look, የተሰጠን እንግዲህ ፎርስ ኢን ኒውተን ተሰጥቶናል፣ ማስ ኢን ኪሎግራም ተሰጥቶናል፣ and distance in meter ተሰጥቷል፣ time in second ተሰጥቶናል። So power which is equals to work done over time. work done ደግሞ ማለት force times displacement ማለት ነው። Okay, the force is given and the distance or the displacement is given, which is about 8 meter, divided by the given time, which is 40 seconds. So 80 times here, which is equals to 80 times 8 over 40, which is about 16 watt, watt እንላለን ማለት ነው። 16 ዋት መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ በዛ ዋይ እንሰራለን ማለት ነው። next question, the capacity of doing work is A power, B efficiency, C momentum, D energy. The capacity of doing work or the ability of doing work ማለት ነው ባጭሩ። So the ability to do work or the capacity of doing work is simply energy መልሳችን ነው ማለት ነው። Question 17. Which one of the following is not the purpose of simple motion? A. Multiplying speed, B. Multiplying energy, C. Changing direction of force, D. Multiplying force. Multiplying energy is not the purpose of simple motion. የሲምፕል ሞሽን ፐርፐስ ሶስት ናቸው በዋናነት። የመጀመሪያው multiplying speed፣ ሁለተኛ changing direction of the force፣ ሶስተኛ multiplying force። ኦኬ እነዚህ ናቸው እንግዲህ ፐርፐስ የምንላቸው ማለት ነው የሲምፕል ሞሽን። So B is our answer. Next question 18. A simple motion lifts a load of 400 Newton by applied force of 100 Newton. When the effort moves 20 meter, the load moves 4 meter. What is the efficiency of the machine? A 75%, B 18%, C 60%, D 55%. Look, load 400 Newton, effort 100 Newton, distance moved by the effort 20 meter, distance moved by the load 4 meter. ስለዚህ efficiency EF, which is equal to work output over work input. Work output means 400 times 4, or simply the load times distance moved by the load divided by the effort times distance moved by the effort. ኦኬ ስለዚህ ስንት ይመጣል? ይሄን ቁጥር ስናበዛ ስናካፍለው 400 ሲባዛ 4 ሲካፈል 100 ሲካፈል 100 ሲባዛ በ20 ኦር 1600 ሲካፈል ለ2000 ማለት ነው 0.8 ይሆናል። 0.8 ማለት ሲምፕሊ 18% ማለት ነው። 80%. So Joe is B. Next question 19. Lever in which the effort is between the load and the effort is A. First order lever, B. Third order lever, C. Fourth order lever, and D. Second order lever. Look, first order lever means curriculum between load and effort. Okay, curriculum is situated between the load and the effort. Second class lever, which means when the load is situated between the effort and the curriculum. Third order or third class lever, the effort is between curriculum and load. So the effort is between load and curriculum means third class lever. Choice B.
Next question 20. Which one of the following device used to measure the average molecular kinetic energy in the body? Average molecular kinetic energy means simply temperature ማለት ነው. Temperature. The average molecular kinetic energy of a body. A. Beam balance. Beam balance is used to measure the mass of an object. B. Ammeter. Ammeter is an instrument used to measure the current. C. Spring balance. Spring balance or sometimes Newton meter ይለዋል, which is used to measure the force or simply sometimes weighትንም ለመለካት እንጠቀምበታለን፣ ግን ፎርስን ለመለካት ነው ቢም spring balance ወይም ኒውተን ሜትር እንለዋለን። ስለዚህ እሱ ኒውተንን ለመለካት ፎርስን ለመለካት የምንጠቀምበት ነው። Next, thermometer is an instrument used to measure the average molecular kinetic energy of a body or simply temperature. Temperature measure ለማድረግ የምንጠቀምበት thermometer ነው ማለት ነው። Next question 21. Temperature of a body is 50 degrees Celsius. What is the temperature in degree Fahrenheit? A. 323, B. 122, C. 95, D. 100. Simply temperature in degree Fahrenheit, which is equals to 1.8 times temperature in degree Celsius plus 32 ነው። ይህን ፎርሙላ ተጠቀሙ። 1.8 C plus 32. So 1.8 times 50 plus 32, which is about 122 degree Fahrenheit ይመጣል። Choice B. Next question number 22. Which one is the SI unit of heat energy? A. Joule, B. Kelvin, C. Watt, D. degree Celsius. ጁል ነው ኢነርጂን ሜዥር ለማድረግ የምንጠቀምበት የኢነርጂ መለኪያ። እንግዲህ አይዘር ሂት ኢነርጂ ሊሆን ይችላል፣ ኤኒ ካይንድ ኦፍ ኢነርጂ ሊሆን ይችላል፣ በጁል ነው የምንለካው ማለት ነው። ክሌቭን የቴምፕሬቸር ኤስአይ ዩኒት ነው። ዋት የፓወር ነው። ዲግሪ ሴልሺየስ ደግሞ የቴምፕሬቸር ነን ኤስአይ ዩኒት ነው ማለት ነው። 23 The change of state from liquid to vapor that takes place at the surface of the liquid at any temperature. A. Evaporation. B. Vaporization. C. Melting. D. Boiling. Here is the እንግዲህ evaporation, vaporization, melting, boiling የሚል ነገር አለን። መልሳችን የሚሆነው evaporation ነው። vaporization በስህተት ነው። evaporation ነው የሚሆነው evaporation። ስለዚህ ይህ ስህተት ነው። እዚህ ጋር ቢ ስህተት ነው። ምክንያቱም እንግዲህ ምን አለ መሰላችሁ፣ አሁን ስቴትን ቼንጅ ለማድረግ ከሊኩዊድ ወደ ቫፐር ነው። at any temperature ነው የሚለው at any temperature on the surface of the liquid ይለናል። ቦይሊንግ እንዳንለው ቦይሊንግ ማለት ሲምፕሊ ፖይንት ነው ከሊኩዊድ ወደ ቫፐር ቼንጅ የሚያደርግበት ፖይንት ነው ቦይሊንግ የምንለው። ኢቫፖሬሽን ግን ከሊኩዊድ ሰርፌስ አት ኤኒ ቴምፕሬቸር በየትኛውም ቴምፕሬቸር ማለት ነው ወደ ቫፐር ቼንጅ የሚያደርግበት ነው። ኦኬ ቫፐራይዜሽን አልሶ ምንድነው? ፖይንት ነው። ከቦይሊንግ ጋር ይመሳሰላል ማለት ነው። ቢናዲ ተመሳሳይ ናቸው። ኢቫፖሬሽን ከሆነ ግን ይለያያል። ለምሳሌ the main difference between boiling and vaporization የሚለውንም አሁንም እዚህ ላይ evaporation ብለን ኤዲት እናድርገው። እዚህ ጋር evaporation ነው። evaporation ኦኬ ስለዚህ the main difference between boiling and evaporation is that evaporation takes place at all the temperature while boiling takes place a particular temperature only that is known as boiling point እንለዋለን። ስለዚህ evaporation እና ማን ነው evaporation እና boiling ተመሳሳይ አድርጋችሁ ሰብት። evaporation ከሆነ ግን at any temperature or all the temperature ይለናል on the surface of the liquid ምን የሚያደርግ ነው change የሚያደርግበት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምናልባት እዚህ ላይ እንግዲህ ያሉ ነገሮች evaporation, vaporization, melting, boiling የሚሉ ነገሮች ሊያወዛግቡ ይችላሉ። melting በእርግጥ እዚህ ውስጥ የለበትም። melting ማለት ሶሊድን ወደ ሊኩዊድ ለመቀየር እንጂ ሊኩዊድ ወደ ቫፐር ለመቀየር አይደለም። most of the time እንግዲህ ሶስቱ ነገሮች evaporation, vaporization and boiling ተመሳሳይ ነገር ይመስላሉ ግን ልዩነት አላቸው። evaporation at any temperature ነው። ሌሎች ግን boiling point ላይ ነው ወይም at a specific temperature ላይ ነው ማለት ነው
apply የሚደረጉት ስለዚህ መልሳችን evaporation ብለን እናልፋለን ማለት ነው next question 24 which one of the following is not effect of heating body A expansion of a body B temperature of the body rise C increase in mass D change of state እንግዲህ የቴምፕሬቸር ኢፌክት ይሆናል ቴምፕሬቸር አድ ስናደርግ ወይም ሲምፕሊ ሂት አድ ስናደርግ ኤክስፓንድ ያደርጋል that's right temperature of the body rise ያደርጋል ያ ትክክል ነው ማስ ግን ኢንክሪዝ አያደርግም ማስ ኮንዘርቭድ ነው ስቴት ቼንጅ ያደርጋል ከሊኩዊድ ወደ ጋዝ ከጋዝ ወደ ከሶሊድ ወደ ሊኩዊድ ከሊኩዊድ ወደ ጋዝ ቼንጅ ያደርጋል ማለት ነው ሂት አድ ባደረግነው ቁጥር ስለዚህ ማስ የሚለው ነገር ስህተት ነው 25 what is the speed of sound at a given temperature if an echo is heard 3 seconds later from the mountain which is 450 meter away look ከ450 ሜትር ርቀት ላይ ካለ ቦታ ላይ ነው እንግዲህ ድምጽ ተንጸባርቆ የመጣው ወይም ባጭሩ የገደል ማሚቶ ከሰከንድ ከ3 ሰከንድ በኋላ ማለት ነው ስለዚህ ስፒዱ ስንት ቢሆን ነው A 150 meter per second B 200 meter per second C 300 meter per second D 100 meter per second ይለናል የምንሰራ እንግዲህ ኢኮን ስንሰራ V is equal to 2 times S over T ነው ለምንድነው 2S ያልንበት መጀመሪያ ላክ ነው ድምጹን ለምሳሌ ጮህት ቢሆን ስንጮህ ሄዶ ሆነ ግድግዳ ጋር ተጋጨ ከኛ እስከ ግድግዳው ድረስ ያለው ርቀት ታግድግዳው ደግሞ ተመልሶ ወደኛ መጥቶ ነው እኛ የምንሰማው የራሳችን ድምጽ ነው መልሰን የምንሰማው ተጋይቶ ሲመለስ ስለዚህ የሄደበት ሲደመር የመጣበት ዲስታንስ 2 times S ምንለው ለዛ ነው ሲካፈል ለቶታል ታይም ወይም ለፈጀበት ሰከንድ ከምን ያህል ሰከንድ በኋላ ነው ድምጻችንን ተጋይቶ ሲመጣ የሰማነው የሚለውን ነገር ለመግለጽ ነው 2S over T ያልነው ስለዚህ ኤሳችን 450 ነው ሲባዛ በ2 ሲካፈል ለስንት ሰከንድ ለ3 ሰከንድ which is about 300 meter per second ይሆናል choice C መልሳችን ነው next question 26 in which of the following material the speed of sound that fastest A C water B oxygen C steel D copper ነው መልሳችን ለምን ካላችሁ ሌታሲ ሰም ዳታ ኮፐር 6420 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ስፒዱ አሁንም ሳውንድ በስቲል ላይ 5940 ሜትር ፐር ሰከንድ ይጓዛል ኤር ደግሞ ከ330 ሜትር ፐር ሰከንድ ይጓዛል ቢኢ ወይም ቤሪሊየም የተባለ ሜታል እንግዲህ አስቡት 12890 ሜትር ፐር ሰከንድ በጣም ፈጣን ነው በዚህ ሜታል ላይ ማለት ነው ሲ ዋተር ደግሞ 1496 አካባቢ ቫሪ ያደርጋል ምክንያቱም ሲ ዋተር ምንለው እንግዲህ ሳልት ኮንተንት ያለው ዋተር ማለት ነው አንዳንድ መረጃዎች 1450 አካባቢ ይሉታል አንዳንድ ደግሞ 1490ዎቹ አካባቢ ስለዚህ ዝቅተኛ ነው ኤኒሃው ፋስተስት ምንለው ኮፐር ነው 6420 ስቲል ደግሞ ከሱ ቀነስ ስለሚል ማለት ነው ሌሎች ዝቅተኛ ናቸው ስለዚህ ዲ መልሳችን ነው 27 when a glass material is wrapped with silk it becomes positively charged by A gaining proton B losing electron C losing proton D gaining electron look when a glass rod is wrapped with silk the glass rod and the silk gets charged okay charge ይሆናሉ ሁለቱም because electrons are transferred from the glass rod to the silk ስለዚህ ከግላስ ሮዱ ወደ ሲልኩ ትራንስፈር ሆነ ማለት ሉዝ አረገ ማለት ነው ኤሌክትሮኖችን ኦኬ ስለዚህ ግላስ ማቴሪያሉ ምንድነው ያረገ ያለ ወደ ሲልኩ ኤሌክትሮኖችን ሉዝ ያረገ ነው ማለት ነው ስለዚህ ሉዚንግ ኤሌክትሮን እንለዋለን ማለት ነው ሉዚንግ ኤሌክትሮን ትራንስፈር አረገ ማለት ሉዝ አርጓል ማለት ነው ወደ ሌላ ወደ ሲልኩ ስለላከው ማለት 28 which one is not the use of electroscope A to test whether a body is charged or not B to charge the body C to illustrate that charge moves through a metal D to detect the sign of the charge on the body መልሳችን to charge the body ነው ኤሌክትሮስኮፕ በዲን ቻርጅ ለማድረግ እንጠቀምበት ኦኬ ሌሎቹ ሶስት ነገሮችን ነው in addition that it is used to detect the static charge the nature of electric charge can be determined using an electroscope and the magnitude of two different charge can be compared with electroscope ይለናል እነዚህን መረጃዎች ወይም ዴታዎች መውሰድ ትችላላችሁ ማለት ነው 29 which one of the following group contain only magnetic
ማቴሪያል ማግኔቲክ ብቻ የያዘ ኤ ኮፐር ጎልድ አይረን እዚህ ላይ ኮፐር ነን ማግኔቲክ ነው ቢ አልሙኒየም ማግኔዥየም ሲልቨር አልሙኒየም ነን ማግኔቲክ ነው አልሙኒየም ማለት ለምሳሌ ቤታችን ላይ ያሉ ማቴሪያሎችን መውሰድ እንችላለን ለምሳሌ ብረት ድስት ካለ ብረት ድስትን በማግኔት ብትሞክሩት አይስብም ስለዚህ ነን ማግኔቲክ ነው ማለት ነው አይረን ኮፐር ኤንድ ሲልቨር ኮፐር ደግሞ ለምሳሌ ዋየርን ብትወስዱት ከቨር ያለው ዋየርን የሆነ ወደ ቀይ ነገር ከለር ወደ ቀያማ የሆነ ከለር ያለው ብረት ነው እሱንም በማግኔት ቼክ ታረጉት አትራክት ያደርግም ሌላው ደግሞ ኮባልት ኒኬል ኤንድ ስቲል ሃይሊ ማግኔቲክ ማቴሪያሎች ናቸው ማለት ነው 30 which one of the following is false about magnetic line of force a magnetic line of force moves from north pole to south pole outside the magnet የትክክል ነው B. Magnetic line of force never cross each other. This is also true. C. Magnetic line of force are closer at the middle. Middle አካባቢ ላይ closer አይደሉም እንደውም spare part ናቸው ወይም ምንድነው የተበታተኑ ናቸው middle ላይ closed ምንላቸው at the end of the pole ነው ለምሳሌ north pole እና south pole ጫፉ ላይ ብታዩት እዛ ላይ close ነው middle part ላይ ከሆነ ግን closer አይደለም ዲ ኦይል ይላል መልሳችን C ነው 31 the complete path along which current flows through it A electric circuit B electric charge C voltage D electric cell መልሳችን electric circuit ነው electric circuit is a complete path along which current flows through it እንለዋለን ማለት ነው next 32 which one of the following dimension of work A ml square t the power of minus 2 B ml the power of minus 1 the power t the power of minus 2 C ml t the power of minus 2 D ml square times t the power of minus 3 ይለናል ይህ እንዴት ነው የምንሰራው የተሰጠንን ወርክ ወደ ምን መቀየር ነው ባጭሩ ወደ ፋንዳሜንታል ፊዚካል ኳንቲቲ መቀየር ነው ያ ማለት ለምሳሌ ፎርስ ማለት ወርክ ማለት ፎርስ ታይምስ ዲስታንስ ነው ዲስታንስ ማለት ሲምፕሊ ሌንግዝ ነው በኤል እንወክለዋለን ስለዚህ ፎርስን እንተነትናለን ፎርስ ማለት ደግሞ ma ነው ማስ ታይምስ አክሰለሬሽን ማስ ማለት m ያልነው ነው ስለዚህ mን ኤልን አገኘን ቲን ደግሞ ለማግኘት ምን እናደርጋለን አክሰለሬሽን v ኦቨር t ነው v አሁንም ወደ ታች መውረድ አለበት s ኦቨር t ነው s ፋንዳሜንታል ነው t ፋንዳሜንታል ነው ማስ ፋንዳሜንታል ነው ስለዚህ ወደ ፋንዳሜንታል መቀየር ነው ማለት ነው እንግዲህ ይሄን ያልቀየርኩበት ሲቀየር ያላሳየዋችሁ ከዚህ ቀደም 3 ኤግዛሞችን ስንሰራ ስላለን ኦኬ ስለዚህ መልሳችን ማን ነው የሚሆነው ml ስኩዌር ኦቨር t ስኩዌር ኦር ሲምፕሊ ml ስኩዌር ታይምስ t the power of minus 2 የሚለው ማን ነው choice A ማለት ነው choice A 33 the correct scientific notation of 0.00000045 is A 45 times 10 raised to 7 B 4.5 times 10 raised minus 5 C 4.5 times 10 raised 7 D 4.5 times 10 raised 6 እንግዲህ እዚህ ላይ የሚቀመጡት ቁጥሮች በ0 እና በ10 መካከል መሆን መቻል አለባቸው ለምሳሌ 4.5 ልክ ነው 45 ግን መሆን አይችልም 10 the power of minus 7 ነው የሚሆነው መልሱ ምክንያቱም እንደምታዩት እዚህ ላይ ቁጥሮችን እንቆጥራለን 1 2 3 4 5 6 7 ኦኬ ኔጌቲቭ ያልንበት ደግሞ 45 ኦቨር ብለን ስለምንገልጸው ነው ነገር ግን 45 ብለን ወደዚህ 00 ቢሆን ኖሮ ፖዚቲቭ 7 እናደርግ ነበር ኤኒሃው መልሳችን ማን ነው የሚሆነው B ይሆናል ማለት ነው 34 what is the density of an object if it is mass of 50 gram is totally immersed in measuring cylinder partially filled with water when the level of the water changes from 35 cm cube to 45 cm cube እዚህ ላይ ለምሳሌ እንግዲህ ያንድን ኦብጀክት ኢሬጉላር የሆነ ኦብጀክት በዋናነት ዴንሲቲውን ሜዠር ስናደርግ እንዴት ነው የምናደርገው ሜዠሪንግ ሲሊንደር አለ እዛ ሲሊንደር ላይ እናስገባዋለን ከዛ ዲስፕሌስ የሚደረግ ዋተር አለ የዋተሩን ቮሊዩም ከምኑ ጋር እኩል ነው ማለት ነው ከምኑ ጋር ከዛ ኦብጀክት ጋር እኩል ነው ማለት ነው ስለዚህ በዛ way ነው ዴንሲቲን መፈለግ የምንችለው ማለት ነው እዚህ ላይ እንግዲህ የተሰጠን ጥያቄ 15 ግራም ማስ ያለው ኦብጀክት የሆነ ሲሊንደር ላይ ስናስገባው ሲሊንደሩ ላይ የነበረው ውሃ መጀመሪያ 35 ነበር ከ35 ወደ 45 ከፍ አለ ማለት ነው
ስለዚህ ቼንጁ ስንት ይሆናል? ከ45 ሲቀነስ 35 which is about 10 ሴንቲሜትር ኪዩብ አለው ማለት ነው። ስለዚህ 15 ግራም የሚመዝነው ኦብጀክት ቮሊዩሙ ስንት ነው? 10 ሴንቲሜትር ኪዩብ ነው ማለት ነው። ሶ ማስንም አገኘን ቮሊዩምን አገኘን ምን እንፈልጋለን? ዴንሲቲ is equal to mass over volume ስለሆነ ሶ ቼንጁ 10 ሴንቲሜትር ኪዩብ ነው። ዴንሲቲ ማስ ኦቨር ቮሊዩም which is 50 ግራም ሲካፈል ለ10 ሴንቲሜትር ኪዩብ which is 1.5 ግራም ፐር ሴንቲሜትር ኪዩብ። ይህ ማለት ደግሞ 1500 ኪሎግራም ፐር ሜትር ኪዩብ ነው። ምክንያቱም 1 ግራም ፐር ሴንቲሜትር ኪዩብ ማለት 1000 ኪሎግራም ፐር ሜትር ኪዩብ ስለሆነ ማለት ነው። ሶ A 1.5 ኪሎግራም ፐር ሜትር ኪዩብ፣ B 1500 ኪሎግራም ፐር ሜትር ኪዩብ፣ C 15 ግራም ፐር ሴንቲሜትር ኪዩብ፣ D 150 ግራም ፐር ሴንቲሜትር ኪዩብ ብለናል። 1500 ኪሎግራም ፐር ሜትር ኪዩብ መልሳችን ነው። 35 What is the area of a circle whose diameter is 60 centimeter? ኤሪያ እንግዲህ ፓይ አር ስኩዌር ኤሪያ ፓይ አር ስኩዌር አድርገን እንሰራለን። 60 ታይምስ 60 ፓይ 256 ፓይ። ስለዚህ ምርጫችን 256 ፓይ ሲ ነው። Next question 36. A 200 Newton force is exerted on the surface area of 0.25 meter square. What is the pressure exerted by its force? ፕሬዠር ነው የተጠየቅነው። እንግዲህ ፕሬዠር ማለት ፎርስ ኦቨር ኤሪያ ነው። ፎርስ ተሰጥቶናል፣ ኤሪያ ተሰጥቶናል። ሰው 200 ሲካፈል ለ0.25 800 ፓስካል 800 ፓስካል ቾይስ ዲ 600 500 1800 ስለዚህ 800 ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት 37 An instrument used to measure atmospheric pressure is called blank. A hygrometer, B thermometer, C barometer, D nanometer. መልሳችን ባሮሜትር ነው። ሃይሮሜትር ዋተር ፍሎውን ለመለካት ነው የሚያገለግልን። ቴርሞሜትር ቴምፕሬቸር ለመለካት ነው። ማኖሜትር ደግሞ አየር ፕሬሸር ለመለካት ነው። አትሞስፌሪክ ፕሬሸር ለመለካት ግን ባሮሜትር ነው የምንጠቀመው ማለት ነው። 38 In hydraulic press, a small piston has an area of 10 cm square, while the large piston has an area of 200 cm square. If a force 20 Newton is applied on the small piston, what is the force on the large piston? ሁለት ፒስተን አለን ላርጅ እና ስሞል ፒስተን። ስለዚህ የላርጅ ፒስተኑ ኤሪያው 200 ሴንቲሜትር ኪዩብ ነው። የትንሹ ደግሞ 10 ሴንቲሜትር ኪዩብ ነው። ስሞለር ፒስተኑ 20 ኒውተን አፕላይ ቢደረግበት ላርጅ ፒስተኑ ምን ያህል መሆን አለበት ነው። ፓስካልስ ፕሪንሲፕል ነው። ያ ማለት F1 over A1 which is equal to F2 over A2 ብለን ነው የምንሰራ። so F1 over A1 which is equal to F2 over A2 so እንተካለን። F1 ማለት 20 ኒውተን ነው ሲካፈል ለ10 ሴንቲሜትር ስኩዌር which is equal to F2 over 200 ሴንቲሜትር ስኩዌር ብለን ከዛ F2 400 ኒውተን ይመጣልናል። A 800 B 1000 C 80 D 400 ስለዚህ 400 መልሳችን ነው። 39 Liquid pressure does not depend on A the height of the liquid from the base, B depth of the liquid, C the density of the liquid, D the base area of the container. The base area of the container በዚህ ዲፔንድ አይሆንም። ምክንያቱም liquid pressure is equal to rho GH ነው። rho ማለት ደንሲቲ ነው። በደንሲቲው ዲፔንድ ይሆናል። የታለ በደንሲቲው። G ማለት በግራቪቲ ነው። በግራቪቲ H ደግሞ በሄይቱ ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ height of the liquid እና depth of the liquid ተመሳሳይ ናቸው። D ግን ይለያል ማለት ነው። 40ኛ question number 40 which one of the following is not standard atmospheric pressure? Standard atmospheric pressure ያልሆነ የትኛው ነው? A 76 cm mercury, B 760 mm mercury, C 1.01 times 10 raised 3 pascal. ይሄ 5 ነው መሆን ያለበት እንጂ 3 አይደለም። D 760 ቶር ስለዚህ C ነው የሚሆነው። 41 which one of the following does not need atmospheric pressure from its operation? Atmospheric pressure የማጠቀምበት ዲቫይስ የትኛው ነው? A hydraulic press, B cylinder syringe C force pump, D lift pump. cylinder hydraulic press ነው ማለት ነው። hydraulic press የሚሰራው በፓስካልስ ፕሪንሲፕል ነው የሚሰራው በፍሉድ ማለት ነው እንጂ በአትሞስፌሪክ ፕሬሸር አይደለም። ስለዚህ ይሄ ጥያቄ ከዚህ ቀደም 3 ወይም 2 አይቼዋለሁ የተደገመ ጥያቄ ነው። question number 42 a swimming pool has 400 cm length, 2.5 meter width and 200 cm depth. what is the volume? እንግዲህ እዚህ ላይ የተሰጠን ነገር የተለያየ ዩኒት ነው። በሜትር ተሰጥቶናል፣ በሴንቲሜትር ተሰጥቶናል። ስለዚህ በተመሳሳይ ዩኒት እንቀይርና ማብዛት ነው ሶስቱን ቮሊዩምን ለማግኘት። ኦኬ so 20000 ሜትር ኪዩብ 2000 ሴንቲሜትር ኪዩብ
200,000 centimeter cube 20 meter cube ይለናል change into the same unit ስለዚህ ወደ ምን እንቀይረዋለን ወደ ሜትር እንቀይረዋለን አራት ይሆናል 400 ሴንቲሜትር 4 ሜትር ነው ሲባዛ በ2.5 ሜትር ሲባዛ በ2 ሜትር 200 ሴንቲሜትር 2 ሜትር ስለሆነ ስለዚህ ስንት ይሆንልናል 20 ሜትር ኪዩብ ወይም 20000 ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን 20 ሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው next question number 43 600 coulomb of charge flows through a certain point within 2 minutes what is the electric current okay የተሰጠን እንግዲህ ቻርጅ 600 ተሰጥቶናል 600 coulomb and the time is 2 minutes የተጠየቀው ምንድነው ኤሌክትሪክ ካረንት ነው ማለት ነው ኤሌክትሪክ ካረንት እንዴት ነው የሚፈለገው ቻርጅ ኦቨር ታይም ብለን ነው የምንሰራው ማለት ነው ኦኬ የተሰጠን ቻርጅ ሲካፈል ለታይም አድርገን እንሰራለን ያ ማለት ምን ማለት ነው 600 coulomb ሲካፈል ለስንት እናደርገዋለን 600 coulomb divided by 2 minutes or simply 120 seconds 2 minutes must be changed into second then it becomes 120 second okay ስለዚህ 600 coulomb ሲካፈል ለ120 minute which is about 5 ampere ይመጣል ማለት ነው 5 ampere መልሳችን ነው The next question number 44 the interval between the upper fixed point and the lower fixed point of Fahrenheit scale is A 100 B 180 C 212 D 373 መልሳችን 180 ነው ኦኬ 100 የሚሆነው ደግሞ ለሴልሺየስ ነው ለሴልሺየስ ስለዚህ 180 የፋራናይት ዲፈረንስ ነው አፐሩና ላወር ፊክስድ ፖይንቱ ማለት ነው finally question number 45 the velocity ratio of a single movable pulley is equals to A4 B2 C1 D3 ይለናል መልሳችን B2 ይሆናል ማለት ነው እንግዲህ 45 ጥያቄዎችን አንድ ሰዓት ተሰጥቶን ነበር በአንድ ሰዓት ውስጥ መጨረስ ግዴታችን ነበር እኛ ግን የሰራነው በ41 ደቂቃ ውስጥ ነው ማለት ነው ኦልሞስት 42 ደቂቃ ማለት ነው እጅግ በጣም ፈጣን በሆነ መንገድ ነው የሰራነው ማለት ነው ቀላል ጥያቄዎች ናቸው የተደጋገሙ ጥያቄዎችም አሉ ከዚህ ቀደም የሰራናቸው ጥያቄዎችም አብረው ስለነበሩ ማለት ነው እንዲሁም ከዚህ ቀደም 3 ጥያቄዎችን ሰርተን ስለነበረ እጅግ በጣም ቀላል ስለሆነ ነው እኔም እየፈተንኩ ለመስራት የሞከርኩ ማለት ነው እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቷን መንካቱን እንዳይረሱ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ሁሉ ተመኘው ባይ ባይ